Qilaartaqattaartunga. Toqqusaarlullungalu. Immaqa napparsimalaartunga. Ija. Qiianartormiunut aamma napparsimallunga. Kisianni qujanartumik saarappajunnikuugaminga tiimik honningimillu. Tassa iluaqutigissavat. Ila. Sunaana titartarit? Raatariliortunga. Raatareq? Suugami raatareq? Sumiissusersilik. Immaqa. Angalarusullunga-una eqqarsartuara, raataqartuuguma suna tamaat takusinnaassagaluarpara. Kaa, raatareqaraanni suna tamaat takusinnaasaramikku? Suu. Imaaleqqalluni. Wow. Ilaannuan. Assut. Kingullermik immaqa Saaralu ila nannu sammivasi. Aa, nuanneq. Ilaannuan. Uanga tassani nannu pillugit paasisaqarsuarsuarsuarsuarpunga. Uangalu isiginnaarassi. Taava aatsaat paasivara tassani nannut meqquisa iluini amia qernertuusoq. Sunaaffa ilaa aamma taama nanorsuit ulorianartigisut. Saamissarmani patitsisartut. Ja. Qujanaqaaq nanoqannginnami massakkut illoqarfimmi. Aja. Qanoruna? Upernavik. Nuu. Ja. Aatsaannguaq eqqaariarakku angalaarusullutit. Angalaallaraanni. Ja. Illit nunatsinni illoqarfik avannarpasinnerpaat tikinnikuusat sumiippa? Uummannaq. Uummannaq. Upernavik tikinngiluatsiaannarlugu. Ala. Ja. Illimmi? Angalasangaarama. Nunatsinni illoqarfiit tamakkernikuuakka. Kaa. Aamma Upernavik. Aa, uussoon. Nuannertorujuuvoq Upernavik tikillugu. Upernavik qanoq ippa? Sivingalaarpoq. Sivingasumiikkami. Taava alutornaqutigivaa qaqqaasaq qaavini imaattoqarami. Mittarfik. Taava tikikkiartorluni suna tamaat isigisinnaallugu illoqarfik qulaani isigalugu mikkiartorfigalugu. Taavalu mittarfiit imaakkami anilaa miffissaq taava ujararpassuarnik imannak. Soorlu ingerlaanneraanni nakkassalluni. Ja. Taava pissanganartuaannarpoq taamani tikikkiartorluni. Uanga Upernavik pillugu paasisaqarnerorusukkaluarpunga. Ilanngutassiaq takulaassavarput. Inoqatikkaa, ullumikkut ilanngutassiami uani eqqartussuarput Upernavik. Upernavik 1772-imi tunngavilerneqarnikuuvoq nunatsinnilu illoqarfiit avannarpasinnerpaat tulleralugu. Upernavik isumaqartinneqartarpoq upernaarsiorfik. Tassa upernaami sikuernialeraangat inuit taavunnakaasarsimagamik aalisariarniarlutik aammalu piniariarniarlutik. Naak 1772-imi tunngavilerneqaraluartoq 1600-kkunnili inoqartuartarsimanissaa nunaqarfigineqarsimanissaalu oqaatigineqartarpoq. Illoqarfimmi aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutit annerpaat ilagivaat. Tamannalu aamma aalisarnermut tunngasunik ilinniarfittut ineriartortitsivittullu periarfissaqarluarpoq. Aammattaaq aalisakkanik tunisinissat tungaatigut periarfissaqarluarluni. Upernavik tuusintit sinnerlugit inoqarpoq. Avannaatalu Kommuniani illoqarfiit annersaat normu 13-issaajulluni. Ukiuni qulikkaani marlussunni inoqassusaa nikeriangaarsimanngilaq, 1980-ikkunniilli inuttusiartuinnavissimalluni nunaqarfinniit Upernavimmut nuuttut ilaatigut iluaqutigalugit. Qangarsuarli eqqartorneqartarpoq illoqarfiup aqqa Upernavimmik imaluunniit Upernivimmik ateqarnersoq. Qangarsuaaniilli inuinit taaneqartarsimavoq Upernavik. Tassagooq upernaarsiorfiusarsimammat taamanersuarli. William Thalpitzerip 1926-mi ima Upernavik pillugu allaaserinnissimavoq danskisuumiit kalaallisuumut nutsissuara. Issuaaneq aallartippoq. Imaakkamiuna nunatsinni piffiit assigiinngitsorpassuit upernaarsiorfiusut naluneqanngimmat kujasinnerusunilu taaneqartarlutik Uperniviit. Oqaatsillu taaneqarnerani tusaaneqarsinnaalereerpoq kujataarmiorpaluttoq. Aatsaat tassani oqaaseq Upernivik atorniarneqartalerpoq. Ajoqersuiartortoq Kujataani najugaqarsimasoq avannaanut tikikkami allattariaatsikkut tamanna ivertinniarsimavaa Upernivillu nalinginnaasunngorsarlugu nunap assinganut aammalu atuakkanut ivertillugu allaat avannaani nunaqavissunut. Issuaaneq naavoq. Tassa qularnanngilaq inuiisa nunartik qangarsuaaniilli Upernavimmik taasarsimassagaat oqaatsimiit Upernaamiit aallaaveqartillugu. Upernavik tikillugu alutornartaqaaq illorpassuit qalipaatigeqisut nunami sivingasumi inissisimanerat assorsuaq alutornaveqimmat. Uanilu ilanngutassiami sammereerparput Upernavik taassumalu oqaluttuassartamininngua. Kaa, uanga Upernavik pillugu paasisaqangaatsiarpunga. Ila, uanga aamma. Sunaaffa taama inoqartigisoq. Ila illit isumaqasaartutit. Inukittuaraara. Ia. Aammami nammineq taakaniinnikuunngeriarama. Taava takorlooruminaatsilaartarakku qanoq innersoq. Tikilluguna tassa alutornartoq. Pisulluni imaattoq. Qummut ammut, qummut ammut taamaattoq. Upernavik aamma inuit nuimasut amerlalaartukasiit nunangivaat. Soorlu angut nuttungiartartorsuaq, nuttungia tassa una. Jørgen Kleemann. Taanna massakkut 90 sinnerlugit ukioqarpoq. Nutsungiammaa taakkua ila. Ai. Taavalu aamma nuannarineqarluartoq Paninnguaq Jensen. Aamma Upernavimminngaanneerpoq. Ila taanna erinarsortartuuvoq. Taava immaqa aamma qanganisaanerulaaq Paaviaka. Kinaagami? Angut aamma nuttungiatigaluni erinarsortartoq. Nuannertorujorujorujoruj. Silamiukkormiullu aamma marluk. Silamiukkut kikkuugamik? Silamiukkut tassa isiginnaartitsisartoq qanga Danmarkimi nunatsinnilu takutitseqattaartartut. Taakkulu tassaapput Upernavimminngaanneersut Simon Mooqqu Løvstrøm. Uangaana panigaana. Tassa taanna. Taavalu aamma Martin Løvstrøm. Aamma Upernavimminngaanneerpoq. Taava uanga torraginerpaasakka Upernaviup nunaqarfianinngaanneersut, Kangersuatsiaminngaanneersut. Pukuut. Pukuut. Pukuut isumaa nalunngiliuk? Nej. Eqqoriaruk. Pukuut. Puukut. Salloqi. Issingiassat uutat. Aat. Rockersuarlutik, rockersuarlutik, heavy rock. Taamatut nipilersortartorpassuartut. Uanga taamatut tusarnaarpallaarniarpakka. Uanga nuannarisakka. Aamma eqqarsaatigilerlugu sumiorpaluutaat Upernavimmiut eqqaamiuilu aamma alutornartorujussuuvoq. Ila uagut makkua Kitaamiut soorlu assersuutigalugu Qeqertarsuarmiut, imaluunniit Ilulissarmiut, imaluunniit Aasiammiut. Oqaatsivut assigiipput kisianni ukua erinartai kisimik allaanerussutaallutik. Kisianni Upernavimmiut eqqaamiuilu allaanerussutigamikki oqaatsit aamma allatut atortaramikkit namminneq oqaranni sumiorpaluuteqarlutik. Soorlu uall. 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 Qanoq isumaqarami? Eqqoriaruk. Quaalluni. Uerilluni. Soorlu piaarigaanni, soorlu immaqa maani oqassapput sæl. Soorlu. So, unarsava italakkinnaarniarit. Uall. Uall. Piaaratut. Ja. Imaluunniit soorlu arlaat ingasattajaarpat. Puullaarnak. Kamannak. Puunnak. Puunnak. Qanoq isumaqarami puunnak? Soorlu puulluni. Puullaarnak eqqissilli soorlu taamanna ila. Taava aamma ilannguppara. Unarsavaq. Unarsavaq. Ila uagut oqassagaluarpugut unarsuaq. Kisianni Upernavimmiut eqqaamiuilu oqartarput unarsavaq. Paamiunimi aamma taamatut oqartarpat? Ila. Oqartoqartarpoq. Paamiunigooq. Qanga Paamiuninngaanniit Upernaviliartoqarsimasoq. Taamaammat Paamiormiut Upernavimmiullu igalavartarput. Igalivarlutik, igalavarlutik. Wow. Attuumassuteqarpoq. Imaallaat uanga aamma paasisaqarangaatsiarpunga. Upernaviup eqqaaniuna ila qilalugaqangaatsiartoq. Ukukua takullugit. Nerrivimmiitserujoorlugit. Ilaannunga. Assut. Qanoq sananeqartarnersut takulaassavarput. Qaa? Naa, mattangummerujorujorujorujussuartoq. Uangalu. Qanoq soorialerlugu. Ila. Wasabileriarlugu. Aana immaqa naakka qulualerpoq perliliumingaarama. Uangalu. Qilalukka mattaa suni tamani mamarinerpaarpaasarivaa. Uangalu. Ingammik nutaat suleqerineqanngitsut. Attaa tassa. Tamaasa uanga mamaraakka. Qernertaq. Taavalu aamma qilaluaq qaqortaq. Uangalu. Matta mamarisuaannarpara uanga. Usi. Upernavik eqqarsaatigilerlugu. Aa. Inuk aalajangersimasoq ataaseq aamma uanga eqqaavara Upernavimmi ilivilik. Kina? Navarana. Aa. Taanna qanormaa qallunaaq ateqarpa? Peter Freuchen. Peter Freuchenip nulia ila. Freuchen. Freuchen. Den, ken. Freuchen. Yes. Aa, Peter Freuchen. Peter Freuchenip nulia siullerpaaq tassaasimavoq Navarana. Angalanerminni Navaranap nerisassiuuttarlugit, atisaliuuttarlugit, suni tamani ikiortarsimavaat qiulinnginniassammata, taavalu aamma perlilinnginniassammata. Taava kisianni Navarana inuusuttunnguulluni nappaassuarmi eqqorneqarluni toqunikuuvoq. Kisianni nunatsinni inuit pingaaruteqartut ilagivaat. Aa. Taamannak inuusukkaluarluni kisianni angalasunut, angalatoorsuarnut taakkununnga ikiulluarluni, mersortarluni, sullarilluni, suliaqarluartarsimagami. Wow, Navaranapajuk. Ila. Uanga kakkagerulaarpara. Uanga ilerra takunikuuara Upernavimmi. Aa, qanoq ippa? Kusanarulaarpa? Suu, kusanarpoq aamma immikkuulaarpoq. 1900 aallartinneranni ila ilineqarnikuugami. Taava ullumikkut iliveqarfianinngaanniit appasinnerulaarpoq. Taanna ilerra. Kisianni kusanartorujorujorujo. Aa. Nuann. Ullumikkut eqqartukkagut ila nuanningaarami. Assut, eqqissiivilluta. Uanga nualaaraluarlunga kisianni Saarap. Ila. Saarap tunniussaa Tihonningili iluaqutaalaarpaluppoq. Angalasarneq eqqaariarlutigu, Upernavik eqqartuleriarlutigu, Mattaat eqqartoriarlutigit, Upernavimmi aamma inuit nuimasut eqqartoriarlutigit, taava naggataani aamma Navarana eqqaallutigu. Aa, nuann. Nuanneraasiit isiginnaarassi, inoqatikka. Tulliani takuss.